E imbetzes, già cando ipo minore jeo in bidda, ridian de sos lodeinos, chi sa prima via ch'est andatu Mussegnore a sa 'idda issoro, idendelu minoreddu e malaidosu, si naraian s'unu a s'ateru, Totu custu est Mussegnore, si li ponzo poddighes jeo chin su carrale nde lu 'achimus a cantos. Ridian sos paesanos meos de una cosa chi no 'it de ridere, ca 'it imbetze un'iscoberta manna, su chi Mussegnore 'it a lu 'idere de pessone, sa veritate chi 'it e chi ammustraiat sas faulas chi nde 'achiant un'omine prus mannu de su chi 'it. Ridian sos paesanos meos de una cosa chi no 'it de ridere, ca 'it imbetze un'iscoberta manna, su chi Mussegnore 'it a lu 'idere de pessone e sa veritate chi 'it e chi ammustraiat falsu si ammustraiat e chi nde 'achiat un'omine prus mannu de su chi 'it. A sos lodeinos aian ghetatu puru sos paesanos meos vitzichesos totu sas befas fatas dae su probanu Arlotto a sos a sos creiasticos suos. Jeo cussu l'apo iscobertu a mannu, leghende sos contos de custu probanu e bidende chi 'ini sos matessi de Mussingallone, ma iscritos chimbe o ses sèculos prima chi carchi prìteru bulleri los aeret postos a sos lodeinos. E como apo cumpresu chi dae sas befas de sos vitzichesos pro sos lodeinos chie 'achet sa frigura prus mala non son sos befatos, ma sos beferis. Sos befatos 'ini òmines e fèminas, tostos che preta a los tocare, ma cando tocaian issos pro carignare juchian manos dìligas che suspiros. Juchian ocros de sirvones cand'in arrabbiatos e de anzone cand'in cuntentos. S'aian presse andaian che caddu a portante, ma si no aian presse parian voes pesantes. E cando cantaian tot'impare s'intendian sas voches de totu su mundu e de donzi tempus, 'oches de ventu e de puzone, melios e mulios e fozas vasandesi s'una s'atera e grarias de marianes e innicros de caddos e orrios de ainos, miaulos de gattos, gronitare de chervos, tronitas de chelos e sonos de trainos e de rivos e de projas. E cando imbetze istaian mutos parian che sole a mesudie o isterritas de nibe. E cando ballaian parian vola vola e iscutian sos pedes a terra pro si nche lassare picare dae su bentu. E totu ischian cantare e ballare e ballaian e cantaian a donzi etate, finamentas sos betzos e sas betzas, cauddos e cauddas e dae criaturas. E cando sos òmines s'imbreacaian, ite siat ch'aeren fatu o natu, no it irgonza peruna. In tzitate, un'òmine allegru e una èmina allegra chi ridan chene frenu non s'atzapat. A chie bi proat l'abbirgonzan e si non bi dat cara carchi carabinieri o carchi politzotto li ponen sos ferros e nche lu mintren a prejone, finamentas chi no lis tzelat sa gana de ridere, no lis tzelat sa cuntentesa e s'illusione de si credere omine in mesu de omines bios. Chie s'imbreacat in bidda Potiat andare ridende e rughe rughe da un'ala a s'àtera de su caminu e totu l'ajuaian a si nde pesare e a rìdere, cuntentu isse de èssere a una prùvera e cuntentos sos chi l'ajuaian de lu 'ider gai, nandeli, Ditzosu, mia chi ti nche nd'as bitu duas, bonu proe ti 'acat. Cando ispilis custa Crama chi s'àtera nos la leamus impare. Custa zente de tzitate chi non s'imbreacat mai, chi misurat donzi paràula e donzi passu e chi non ridet mai a iscacagliu. e chi cando ridet movet ebbia sas lavras totu a misura e chi no ischit mancu prànghere, cando b'at de prànghere cheret tìmida. E a chie mi narat chi in bidda pro una bria b'at zente chi si jocat a istocatas, jeo risponno chi in tzitate sa zente totu canta la uchien a bellu a bellu, a corfos de pinna e chin s'indiferèntzia. E cale de sas duas mortes est sa peus? Sa prima est menzus de sa sicunda, ca nessi su mortu che l'interran e neune narat ch'est galu viu e chi devet sichire a trabagliare e a penare e a fàchere e frichinare a oràriu a cumandu anzenu, cando chi imbetzes est unu mortu chene pasu. Custa zente ch'istat dechinas e dechinas de annos chene si pecare un'imbreachera cheret tìmida, ca est zente morta, chin su sàmbene fritu che colovra, zente chi non si connoschet e-i sos males chi juchet intro, imbetze de nche los bòmbere, si los pesat e si los cuat a ghisa de ascusogliu. Custa zente de tzitade Totu chi s'arva 'ata donzi die e totu lavata e bene 'estita che mortu in baule, jeo la 'ido che zente morta. E mi naro, su chi naraiat Achille a Ulisse cando si sono abbojatos in sa 'idda de sos mortos, chi est menzus a esser tzeracu de unu tzeracu in mesu de sos bios chi no a cumandare totu sa truma de sos mortos. E mi penso chi totu sa palea chi si picat custa zente morta de tzitate pro 'ider su lumen suo o sa fotografia in giornales o in libros o pro essire in televisione, o pro abochinare lanas in sa radio o in su telefono, e in iscolas e cunferentzias e cussizos e ufissos, totu custa matana e cuntierra apat unu motivu ebbia, chi lu 'acan pro si credere chi non son ispiritos e mancu animas degogliatas, ma abberu pessones bias. Jeo, cando 'ido su lùmene, su nùmene issoro e sa cara issoro in sa radio e mi los abbaito in televisione o los bido a s'ater'ala de s'isportellu de fridu e 'ido chi sono pupas, aparèntzias vanas, ma issos imbetze pessan, cusse so jeo e cheret narrer chi so biu, chi juco una cara e faeddo e apo unu nùmene. Est totu un'ingannu, una tropea chi si sono postos issos matessi. Manitzan dinari e assegnos, documentos e papiros e creden chi totu custas cosas, custas aparèntzias sian sa vita e sa veritade. Chi unu sirione potat ispuntare dae sa terra chene òrdine perunu issoro e chene permissu los ofendet, prus de una fusilata, ca su sirione est sinnu de sa vita, chi timen, e imbetzes non timen sas fusilatas, ca sono già mortos. Non timet sa morte chie est già mortu e forsis chie no est istatu mai biu. Timet sa vita, comente timet de s'imbreacare, gai timet de bìvere. Timet sa terra rupinne, sos frores chi creschen a cont'issoro. E pro cussu chi a custa zente morta de tzitate agradan ebbia sos frores de mortos e-i sos frores secatos, mortos e postu intro de sas tumbas, chi issos creden istàntzias, e-i sos frores fintos, de plàstica. E timene sa luche de su sole e preferin veramentas a sa die sas làmpadas elètricas che-i sos mortos, che-i sos mortos friscos de su campusantu nostru, sas làmpadas de ozu. Jeo su tempus chi devia colare in sas tzitates de sa zente morta l'apo colatu. Como dia cherrer torrare a biu s'est possibile. Nessi a forma de animale o de arvore si no m'est cuncessu de torrare omine in mesu de omine e de mi leare un'imbreachera comente si tocat. E de 'addare e cantare e ridere e pranghere e ballare chene frenu comente si tocat a un'omine viu e de ponner frores e fozas comente si tocat a un'arvore viu. Cando bivìamus, morìamus e torraiamus a naschire, a crèschere e a mòrrere, in su buscu. Esseret istatu òmine o animale o àrvore, su chi contaiat it ebbia su fatu de èssere in su mundu, viu. Totu su restu, su fatu de esser puzone o pische, chercu o rubu, cane o mariane, gatu o sòriche, àinu o caddu, òmine o èmina, no aiat importàntzia. S'importante it su calore de su sole, s'abba chi si biiat, s'alimentu chi s'atzapaiat, su sitis ei sa gana chi si patiat, ei su su dolore, su sitis catzatu ei sa gana catzata. Ite allegria! Cando tocaiat de bìvere a forma de àrvore, sa cuntentesa it a bocare ramos, e frores, e fozas, e a sutzare sa terra. Si po chercu mi andaiat bene a esser de linna tosta e si po juncu a esser de linna modde. Cando ipo animale a bator ancas m'agradaiat a las ponner totu a currere e si po testuine m'agradaiat andare a bellu a bellu, chene presse peruna. Sa vita, cale chi siat istata sa forma, m'agradaiat sempre. Si po rusignolu mi andaiat de cantare che rusignolu, si po cucu m'andaiat de cantare che cucu. Cando ipo astore mi piaghiat de volare a de die, in artu, a su sole. Si po ala 'e pedde o istria mi piaghiat a volare a de notte. Donzi cosa chi bivet at una virtute sua. Sos benes e sos males suos, ma su chi contat est de bìvere. Sos àrbores non giuchen ocros e non biden, ma cando ipo àrbore non m'ammento de aer patitu pro custu. Patio su sitis cando istaia meta tempus chene pròere e su fritu cando frocaiat. Patio est unu modu de nàrrere, ca s'abba chi mi bisonzaiat it paca e su fritu l'aguantaio menzus de cando ipo animale. Donzi cosa chi bivet at su modu suo de bìvere. In cust'ùrtima vita chi so vivende m'est tocatu de èssere òmine. No est sa prima via chi mi tocat de bìvere de òmine, ma ispero chi siet s'ùrtima, ca como a esser òmine est prus difìtzile de totu sas formas de sa vita. E però la dia cherrer fagher durare meta. Ca donzi via su prus difìtzile est a crèschere finamentas a mannos. E cando unu b'est arrivatu e comintzat a s'abituare diat cherrer durare. Ma s'ischit chi si morit una die o s'àtera, ite siat sa forma de vita. Però, a pustis de cust'ùrtima forma umana, nessi pro carchi paja 'e sèculos mi diat piàghere de torrare ozastru e olia, o ghenìperu, o chessa, o murta, o èliche, o crapuicu, o àchina, o pira, o saùcu, però de torrare a linna. Bi cheret tempus pro diventare un'àrvore mannu, comente bi nde cheret pro diventare òmine. A bias su sèmene si perdet, o si guastat, o lu brujan. Sas cumbinassones chi rechedet una vita pro si 'àchere non si poten contare. Macari sa terra siat manna, diat bastare chi tenzeret totu su sèmene chi bi chi bi rughet a supra, da una ebbia de sas formas chi si dat sa vita, pro annientare totu sas àteras formas. Su chi sarvat sa vita est sa morte, pro donzi criatura chi naschit, miliardos e miliardos de frates deven mòrrere. Chie pro cumbinassone resessit a naschire e a crèschere devet bìvere pro contu de totu sos chi morin. Sa morte no la timo, ca tantu isco chi carchi cosa de totu sas vitas ch'apo colatu torrat in carcunu, comente eo so vivende. Po totu sos frates chi no chi sono mortos. Devian esser omines e feminas e animales e piantas de donzi zenia. Est pro cussu chi eo mi sento e so no un'omine ebbia, ma miliardos de omines e feminas e prantas e animales de donzi zenia. Gai isco ch'apo a torrare in carchi forma e in donzi forma de vita. Ma est dae cussa forma umana chi mi dia cherrer pasare po carchi paju 'e seculos e seculos. Ma tantu l'isco chi no est possibile, chi totu sos dolores chi sos omines semus preparande e già dande a donzi forma de vita, sono e an a esser dolores meos puru. Sa durata de sa morte est sa matessi de sa vita, e puru a s'imbesse. Non b'at remèdiu, nen de vita eterna e nen de pache eterna. S'isperàntzia est ebbia chi sa forma umana mi siet evitata, nessi po su tantu 'e tempus chi l'apo àpita e chi sa die ch'apo a torrare in custa forma non siet prus che a como. Como sos prus si nde sono ismenticatos, ma b'at àpitu sèculos e sèculos chi nos ischiamus parentes de totu sos animales e de donzi forma de vita de sa terra. Como amus rennegatu donzi parentela, finamentas sas ch'amus fra òmines e òmines, chi paret già meta chi su babbu connoschet su 'itzu, e su 'itzu sa mama, e su frate su frate. Sos castigateddos chi 'achen su tempus bonu e su tempus malu in sas universitates an decretatu chi su sambene est abba. Su chi contat nachi est su bessire abbochinanne totu impare sa matessi paraula, a terra custu e viva cuddu! E sos pitzinnos ponen ifatu chene ischire chi sas paraulas sono ventu. Su prus de sas vias imbentatas po cuare sa veritate, non po l'acrarare. Tantu bisonzat de l'imbolicare totu custu contu, de su chi s'omine at balanzatu e de su ch'at perditu dae cando at cumintzatu a ponner sas paraulas a su postu de sas cosas. Est unu contu longu, ma chi si nche 'ocamus totu sas lanas chi b'an ammuntonatu supra sèculos de aulas, si potet incurtziare e irbulutziare. E da chi apo 'aeddatu de aulas, su primu modu de isòrvere est nodu de isòrvere est cussu, chi sas fàulas non si poten contare chene paràulas. Sas paràulas difatis an cussa diferèntzia dae sos àteros mèdios de comunicare, chi poten èssere impreatas po nàrrere su giustu ma finamentas po nàrrere su fartzu. Achemas un'esempru. Jeo poto nàrrere a unu ti cheglio bene, ca li cheglio bene a beru, ma bi lu poto nàrrere macari li cheglia male. In su primu casu li so nande sa veritate, in su secundu lu so ingannande. Ma isse non potet ischire si so nande sa veritate o lu so ingannande. E pessat chi li cumbenit de non si fidare, de istare a bìdere, de chircare àteros sinnos po ischire si li cheglio male o li cheglio bene. Sa paràula permitit a s'òmine de 'àchere totu su tretu chi cheret in su caminu de sa veritate, ma finamentas in su caminu contràriu, cussu de sa fartzitate. Cando 'imus minoreddos, in bidda 'achiamus unu jocu pro imparare chi sas paràulas an virtutes de nàrrere su veru e sa matessi virtute de nàrrere su fartzu. Nos poniamus sèitos in tunnu e unu naraiat, Sa erveche meliat, su boe muliat, s'astore volat. Sos àteros, si si credian chi fit beru, devian artziare sa manu. E l'artziaian. Nos poniamus sèitos a intunnu. E unu naraiat, Sa erveche meliat, su boe muliat, s'astore volat. Sos àteros, si credian chi 'it beru, devian artziare sa manu. E l'artziaian. Su jocu sichiat chin àteras propositziones finas a cando una de custas fit fartza, S'àinu volat. Chie artziaiat deretu sa manu deviat pacare sa penetèntzia, ca s'it lassatu coglionare dae sa virtute mala de sas paràulas, s'àinu non bolat. Gai donzunu imparaiat a non si fidare de sas paràulas, imparaiat chi sas paràulas pro contu issoro poten nàrrere veritates e fàulas e chi pro ischire su ch'est veru e su chi no lu est veru bisonzat de pònnere a banda sas paràulas e andare a bìdere sas cosas. Si s'àinu bolat o non bolat, tocat de andare a lu 'ìdere. Tocat de 'àchere unu brincu a dae secus, dae s'esperièntzia de sas paràulas a s'esperièntzia de sas cosas. Sa paràula àinu si distinghet dae totu sas àteras paràulas, dae àlinu, dae aitu, per esèmpiu, chi si assimizan pro su sonu, e dae caddu e dae mulu, chi s'assimizan pro su significadu. Unu naraiat àinu e chie ascurtaiat non pessaiat ne àlinu, ne aitu, nen caddu e nen mulu, ma pessaiat pròpiu a s'àinu, a su puntu chi pariat de l'intèndere orriande o de lu 'ìdere iscutende a carches o imbrossinatu o a mincra ata. Ed est pro cussu chi s'atzapat galu zente chi prima 'e nàrrere sa paràula àinu, de lu mentovare si credet in dovere de dimandare iscusa o de avertire chi non cheret mancare de rispetu. E b'at chie pro brulla narat Intesa l'as sa 'e s'àinu? E s'àteru narat Nono, pessande a una barzelletta. E tando su primu li narat Si no as intesu sa 'e s'àinu, s'idet pròpiu chi juches su culu isfossatu. Ma sono jocos de paràulas, comente totu sas barzelletas, chi servin a mesurare cantu imbroglian sas paràulas. Si potet nàrrere s'àinu volat, chin sa matessi libertate de nàrrere s'àinu òrriat. Una veritate e un'àula. Pro ischire cale s'una e cale s'àtera, bisonzat de isòrvere sa tropea de sas paràulas, de s'apellare a s'esperièntzia, non de s'àinu paràula, ma de s'àinu cosa, un'esperièntzia chi no est uguale pro donzi òmine e chi de uguale at solu sa paràula àinu. S'àinu veru puru si distinghet difatis dae totu sos àteros animales e non pro una A o pro una I o pro una N o una U postas s'unu ifatu a s'àteru, ma pro unu muntone de cosas postas totu impare e in su matessi momentu. S'isperièntzia de s'àinu veru est meta prus rica de s'esperièntzia de s'àinu paràula. E totu sas paràulas de cale siat vocabolàriu non diant bastare a nàrrere totu sas diferèntzias e similitantes chi esistint fra s'àinu e su caddu. Totas duos giuchent bator ancas, Ma s'anca de su caddu est diversa dae s'anca de s'àinu e sas paràulas non bastant pro ammustare custas diferèntzias de s'isperièntzia chi donzunu achet de s'àinu. Sa paràula àinu riduit custas esperièntzias diversas a unu sinnu chi la negat pro una pro una ma la sarvat pro tantas àteras cosas. Sa paràula juchet semper duas caras, una ch'est uguale pro totu sos chi la usan, e cussa cara est su sonu, A, I, N, U. S'àtera est su significatu chi a sa paràula dat chie la narat o chie l'ascurtat, chi no est su matessi. Ca jeo naro àinu e so pessande non caddu. E tue chi m'intendes, imbetzes magari pessas a s'istrumentu de s'àinu, 'aeddande chin rispetu, naturalmente. Prima chi sos òmines aeren comintzatu a si cumprèndere, a fortza de paràulas, distinghian già s'àinu dae su caddu, ma niune potiat ordinare a s'àteru, pica su caddu e lassa s'àinu, si s'àinu e su caddu non fian in dae innantis a issos.